RV kijang pen tower kanglim et ajok borpung la pen tarapung aradatum theta na kisung kachetong na. Nilip MAC constituency ke parlopon borpung la pen tarapung arat tower kedam kiwang kisung pen kepajok jiaphan pura sorkar pen tower selam pilo. Bonda tower ka selam kitang tirik lang ajok non barla porhud RV kijang pik pen tower kanglim et pen radatum chokhiula pen borpung pen chokhiula an jasamet kahenun nai adim borlang su check bari dumper set daplang lapen arlong wuti malom kedam jiaphan kisung tektik ang bongsi dulu. Athe tower selam lo bonta tower tang pamimi ako pen tower inglim etlo sita tower ka selam atom nonpu anta nang chilangli nang chesapha phidet ki ningduk lo pusi borpung tarapung aradatum pen lam thi chepaklang pondo athe nilitum borpung la pen tarapung aradatum ki bangso tower pen si hi thi thoi malom kiso ki un e pen chenglok bangso tower si kacheleng nang lo la posi hiti kedam kewang la ben kiso ki un ekipon ahut tower kanglim et ben hem konglong kang doi kisan nang titilo la si bangso tower prabjin pen nang selam pipatang nang ji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang anparta team Karbi Anglong aphan kachuning ripon pedo tang te alang ni tumpen kachuning ripon alam the angton pen arjiponik tha ni ani tal pulang sote ke dam bom lo Masinar tumla so tobar so dak penal tum ke bonai prabjin pena ke bonai fan sarkar fan tapete la ali ke bonai tum hin pa department panang chunigri lo che ke bare pu ha bol so le dok dok che ke bare pu ha waralong nona tunge kuna lo ke dam ji pang ke nge tunge bor pu lo tian ha waran aning kan mang stamila puja lo ma pulo nil tum tate nangli men klar dak pen thaji ma nile thankor sing ropi na tuma rong bang ke sondro tu sorong to atwara phan ke government hin pen nang semar piji pulo nang semar pon satami nang ton kirem pen ajok non ni litum barikha chala kiwang pen pini chughila pen bang bom hut chek bari along ke ni litum agari chingthang lok lo tawar khainu pen ajok basi prabjin pen lanon barikha aport satami so kama putha kang ton ti de phansi la company ahin mate non ke claim bom a company asora phanta chuning ri lo la pen karbeng light atuma phanstame la bangso alam na pachi thang pije phan mate rar phan na pachi ni pije phansi pini nilitum dak gari ka ching thang long kachetong akorte injir do la he tum amen pen si nalitum phan chuning ri pen ililam thestamil aning ton koklo pardam si wan punon apen hem phan punon hormu hotar ti pon pastame la son la an do non son na pusa ali si along ali hinu tom cerap rin rong pen cerap rin si kari kami ke sam sa na panai humbek wali non hala pia tu lang jo na si Karbiang long made Karbiang long tim pu si pu tum la ke thik ding tu same la bang so ali ning kreng barka da kang ton de ji pa sin tu hen pen same ching ri pon lo la pen la non la so bang so ali na benai contractor phan same ka so ning ri la phen lo la pu ni tum tinta puling station do nasi abang so ali kami ningkreng berka kami senji pan kami Karbiang long tim pen kami nang rapu si tuning lo kami anikan kami anang kerap re mana nang rap kami son penang pasur repri po berkat yang ton kok kasih sak tu bangkelan ansu si kasih sak nang duko katilo non tadi yang pas nang benai lo oke nang rai plin no non bang aku kaya ansu si nang sak lo lah si lapang so ali kami kimisian ji pasi ini tu ahin sami tuning ri Nilip Chokhi Hola pen Prokas Teron report Karbi Live.